dhe një mërësime të dashur, përshpër se që jeni mirë dhe i keni kalua një javë me shumë suksese, ndërsa ju lider të rinë keni qenë të mirë në mësime. Sot do të flasim për një temë mjaft interesante, si vjet, është 30 vjetori i ratifikimit të konventës për të drejtat e fëmijëve. Po ku jemi ne si shoqëri dhe se çka na obligon kjo konvent, unë po juftoj të qëndroni me nene, do të kthehemi vetëm pas pak. 30 vjet më parë bota miratoi konventën për të drejtat e fëmijëve. Me këtë konvent, njerëzimi për herë të parë në histori përcaktoi qartë dhe pa diskutim të drejtat e patjetërsueshme të qytetarëve më të rinj të shteteve në botë. E drejta për jetë dhe shëndet, mbijetesë dhe zhvillim, mbrojtje e edukim dhe mundësi të barabartë, pavarësisht seksit, gjuhës, përkatësisë etnike, fetare, shoqërore ose çfarëdo përkatësie tjetër. Konventa përcaktoi qartë se sigurisht të rriturit edhe fëmijët kanë të drejtë të patjetërsueshme për dinjitet njerëzor, lirinë e mendimit, ndërgjegjes dhe fesë, e sidomos të drejtën për të ruajtur identitetin personal. Unë quhem Nisa. Jo, sëmë Natalia. Unë quhem Adem. Jasu Maria. Jasu Anastasiu. Unë quhem Lindi Hana. Jasum Rumena. Jasum Maria. Unë jam Alketi. Unë quhem Nora. Më bëjë qepi që ju mes në juve lider të rritë të shkollës fillore e bashkimit njës të bilik. Sezonën e kaluar kom qenë pjesë e kësaj shkollë e faktisht duke realizuar një mision mjaftë interesant, ndërsa këtë sezon do të flasim për një temë mjaftë sensitive, cilja nuk po merë impaktin e duar dhe po besoj që nuk po bëhen aktivitetet e mjaftueshme për të mësuar ju të drejtat e juaja. Andaj sot do të flasim për të drejtat e fëmijëve. Po kush po më tregon për juve sa i keni mësuar në shkollë mbi konventën për të drejtat e fëmijëve? Rumena. Да, Конвенцијата за правата на децата на Обединатите нации пред се представува договор во кој што спаѓаат човековите права и се утврдуваат економските, културните, социјалните и здравствените права на децата. Po kemi mësuar, konventa është një marveshja për një pëlqim në përmjet vendeve të botës për respektimin e të drejtave të fëmijëve. Po ashtu edhe më 29 torsh në dita ndërkombëtareve e fëmijëve që i rikujton të rriturit se fëmijët kanë të drejtat e tyre dhe ato të drejta duhet të respektohen. Se po më bëhet qefi që keni ndëgjuar dhe keni bërë research mbi të drejtat e juaja. Ndërsa unë dua të di që a i dini që si vjetë është 30 vjetori i ratifikimit të të drejtave të fëmijëve nga organizatat e kombeve të bashkuara. Kush më trega? Da, ova godina, točno në 20. Nojembri, ke se prosova 30 godini od stopovanje të nasiga na Konvencijata za detski prava. Unë pajtoa me mendime në shoku tim, mirë po kam edhe unë diçka për të shtuar, se konventa gjithashtu përbët edhe pri 41 nene, dhe si vjetë do të bëhen 30 vite pri miratimit të kësa konvente. Sa të lumëtur më bëmë faktit që keni hullumtuar në bitë të drejtet e juaja dhe në datë informacione mjaftë interesante. Mirë po në sajdi që në shkollë nuk i keni mësuar, dhe rritasht i këtu informacione, apo i keni mësuar. Nisa? Sigurisht që ne kemi mësuar, kushtetuta është akti më i lartë juridik i një shteti, ajo është një dokument i shkruar që përmban rregulla dhe parime, se si të udhëheqin në mënyrë të drejtë shtetin ata të cilët gjenden në pushtet. Genti kam diçka për të shuar edhe kushtetuta i mbron të drejtat elementare,
të gjithë qytetarëve dhe kjo është miratuar më 17 nëntor 1991. Da, si me uqiti dhe ka ustave predstavua najvisok praven akt në rëgjavnë të ureduvanje. A hajme që dini që ka është kushtetut, apo më të regon diko që a i keni ditur që në kushtetut janë dhe të drejtat e juaja, të fëmijive, kushtu më të regon. Marja? Da, znajme dhe ka v ustavu që u fati emisite naši pravo në Međunarodnata konvencija, donese në 20. novembr 1989. godina. S ova konvencija se zaštiteni detskite prave, bideki decata se idninata na državata. E me që jeni në dijeni që kushtetuta i ka të drejtat e veta, ku i keni lexuar këto informata, vë duat të di? Ndoshta në internet i keni lexuar apo? Da, imam pročitano dhe ka vë konvencijata za detski prava, ima 54 člena, kujdetavno opfakja atëse koja potreba në jedno dete. Gjithashtu kam lexuar në internet, por fatë këtësisht ishte në gjuhën angleze dhe shumica e teksteve nuk ishin përkthime mirë. Në Republikën e Maqedonisë së Veriut, familja gjendet në presion të vazhdueshëm nga faktorë të ndryshëm, nga sfidat socioekonomike, humbja e vlerave tradicionale familjare, në ndikimin e ritmit modern të jetës, nga detyrimet të mëdha që nuk u lejojnë prindërve kohë të mjaftueshme për fëmijët. Por janë evidente edhe familje të cilët nuk përkujdesen sa duhet ndaj fëmijëve të tyre, dhe ka dhe nga ato familje që abuzojnë me të drejtat e fëmijëve të tyre. Pa qenë mirë të informuar se po kryen një vepër penale dhe për këtë mund të ndëshkohen. Pa marë parasysh, familje është ajo që duhet të marë primatin ndaj mbrojtjes dhe mbështetjes së fëmijëve dhe ta forcojë edhe më shumë rolin e saj në shoqëri. A keni biseduar për të drejtat e juaja me prindërit e juaj, duat të di? Natalia? Da sam razgovarala, no ne podjednako za site prava. Najmnogo vnjemanje mi obrnale na pravata koju imam vo semestvoto i vo žilištata. Vo semestvoto sme razgovarali za pravata na život, pravata na zdravlje, pravata na zaštita od diskriminacija vo semestvoto i slična, a za vo žilišta za pravata na obrazovanje. Sa biset konstruktive paske realizuar Natalia me prinderit e të, ndërse onë duat të disa e keni biseduar në këto teme me arsimtarët. Shumë të regon? Rumena? Da, apsolutno. Наставниците се пред се личности преку кои што доаѓа до сигнал на едукација кај секој од нас, индивидуално, нели, кај учениците, така што особено наставниците предметите како што се животни вештини, општество и граѓанско образование, тие се предмети кои се залагаат нели со распознавање и запознавање на децата со своите права. Па кеми биседуар ме арсимтарат, kina biseduar në klasën e 89 për të drejtat e fëmijëve dhe duheshe të mësojmë më herët. E fëmijët e dashëm e që pas këtë biseduar më arsimtarë dhe prinderit e juaj mbi të drejtat e fëmijëve dhe me që keni lexuar në internet, unë duha të di se a i dini ju të drejtat e juaja. Për shumë më të regon? Nisa? Çdo fëmijë, pavarësisht kombit, fes, ngjyrës së lëkurës ose gjinisë, kanë të drejta të barabarta. Të drejtën që sapo të lindin të kenë emër dhe mbiemër, me ligj. Të drejtën që të kenë mbrojtje shëndetësore, të kenë mbrojtje nga diskriminimi që mund të hasin në shoqëri, si dhe mbrojtje nga shfrytëzimi dhe abuzimi. Kanë të drejtë të kenë shtëpi të rregulluar dhe veshmbathje. Po aq sa kanë të rriturit, të drejtë që të punësohen, fëmijët kanë të drejtë që të shkollohen dhe të edukohen. Да, какво ще кажа? В мен има 54 члена, кои ние учениците делом да ги знаеме, благодарение на нашите наставници и родители, бидейки мораме да ги знаеме нашите права, за да можем да ги остварим истите. Мбројтје, едукем, мундасите барабарта, едрејта е пардуримите джувас, пркатсис етнике, фетаре, пријединје тозе, лирине мендиме. Е фами, ку шумрон кто те дрејта и? Правата ги врани народниот правобранител и првата детска амбасада Меѓеш. Народниот правобранител во своето 20-годишно работење како орган кој ги штити уставните и законски права на граѓаните, преку Одделението за заштита на правата на децата и лица со попреченост, секојдневно, секоја година превзема и планира различни активности, како што се посети на училишта, посети на местата каде што децата учат, живеат, престојуваат во установи и така натаму, разговара со нив, врши обуки на децата за зајакнување на нивните знаења, подигнување на нивните знаења за детските права, печати, брошури,
конвенции, преведува документи кои што се многу битни за децата на јазик разбирлив за децата. Впрочем, оно што е многу битно како институција, секогаш настојуваме сите овие флаери, сите овие брошури или документи кои што се битни за правата на децата и за нивно запознавање, ги преведуваме и ги печатиме на сите јазици кои што се говорат во државата. Во нашата институција се води статистика за бројот на поднесени преставки, бидејќи согласно надлежностите народниот правобранител постапува по поднесена преставка од страна на дете, од страна на родител или друго заинтересирано лице во кое што се укажува на евентуална повреда на правата на децата, а покренува и по собствена иницијатива. Статистиките кои што ги водиме се токму во насока да утврдиме во кои од областите најмногу доаѓа до прекршување или непочитување на детските права, за да можеме после да доставуваме препораки до надлежните органи со цел подобрување на констатираните неправилности. Во тој контекст, дозволете да ви информирам дека 2019 година, мислам дека ќе остане запаметена во делот на детските права, затоа што ако досега од постоењето на институцијата бројот на поднесени преставки за повреда на детските права се движеше некаде од 100 до 150, 160 преставки, годинава, дури и пред завршување на годината, односно до крајот на октомври, ние бележиме над 200 преставки поднесени за повреда на правата на децата. Иако сите ние декларативно велиме дека детските права се многу битни, дека децата треба да се ги знаат правата, дека ние возрастните треба да направиме се на начин како што тоа го бара Конвенцијата за правата на детето, за да овозможиме секое дете да го оствари правото непречено, без било каква предрасуда, без било какво ограничување во пристапот до правата, всушност во пракса многу малку ги имаме. Кампањите за децата, кампањите за семејствата, кампањите за тоа да не заборавиме дека треба да му посветиме внимание на детето, дека му требаме на детето или дека детските права треба да имаат примат, а нивниот најдобар интерес да биде од секогаш приоритет. Токму затоа сметам дека сите ние, особено органите во чија што надлежност се заштитата и промоцијата на детските права, треба многу да се залагаат за поголеми кампањи и видливост на детските права во пракса. Па и кине дитур че да е дрете јуаја што ндртими идентитети туа и персонал? Нора? По сигури ще да ндртам идентитети тоа не се пари и до та њој инветен тоа денја де невојат, де деширам се почвар ке ми невоја, па андикуан га скуш тетер, сепсе идентитети е шај и цели напън, че тамо се менилај масни персон тетер. Па ме пелчам пред Джиджи е нора, за да го штијадат и шка пред штувар като ака? Да, ние одучуваме кои вредности во нашиот идентитет сакаме да ги стакнеме и како какви луѓе да не познаваат другите. Да, наше право е да имаме секој свој личен став и доколку биде прифатен од страна на околината, треба да го оствариме и постојано да го надградуваме. Еме че би се дувам пред адредната јуаја и дени че и кене да прджет сите јуаја, чов на школ, на рук, а по да на фамилија. А по? По, е, цилјат ја на тоа прежет сите јуаја, кој шпо ме трега? Линди Хана. Што е вртете се фамијата и канета дрејта тој тюре, а таа дуата ја тој на нешто пи, а таа дуа там бајната пасар, де тој регулуар, по а што фамијата канета дрејта тој школоха, по а тој кам пор облигим се дуата ти бајн де тюра тешто пи, ти респект тој наш симтарат, те ја на шембулар, де по а што фамијата мон ти шпрехин мен диме тој тюре, пор нук дуа ти наншмај, де ти нгацмај фамија тјера, се чва шпрехината. Исто така, сакам да додадам дека во обштеството имаме обврска да се грижиме за здравиот живот и чистата околина. Е, прфундуа да ти, ако ти гош га јо пресијан га фамилија и тире, прете вордиш како кундра да шире со вет. Румена? Не, сепак семејството би требало да представува столб врз кој би можел да се подпре секое дете, така што со поддршка на семејството, ние како личности би требало да се градиме како нормални луѓе во општеството и да се придобиеме со различни идентитети, се разбира. Па и тоа ме менди мене шочас. Перин дали тоа ми нук ма форцојен че да бојам да ја активитет. Поркун рази ато ме леја и че ти бојам да жит активитет, да ме кај ја леја че тоа да е професионин. Поредбено со тоа како беше пред 20-тина години кога почнавме да действуваме како институција Народен правобранител, можеме да кажеме дека направен е видлив исчекор во делот на
и промоцијата, меѓутоа и местото каде што стигнаат детските права. Гледано од аспект на народен правобранител, слободно можам да кажам дека правно, да, имаме подобрувања во законите, во договорите што се однесува за децата, меѓутоа во пракса, далеку сме од исполнување на тоа што го налага Конвенцијата за правата на детето, далеку сме од исполнување на право за секој дете. Секако ние 20 ноември секогаш го одбележуваме како Светски ден на детето, впрочем тоа го одбележуваат сите држави во светот, меѓу другото и затоа што Конвенцијата за правата на детето оваа година навршува 30 години од незиното усвојување. Ако се има во предвид што всушност опфаќа Конвенцијата за правата на детето, голема е врската на нас како органи, како институции кои што се грижиме за правата на детето, да го подигнеме гласот на детето да биде слушнато. Токму затоа, како институција Народен правобранител, се решивме годинава да организираме еден настан, каде што децата ќе ја имаат главната улога, ќе го имаат главниот збор, главниот глас, а сите ние останати возрастните од институцијата, од органите ќе слушнеме. Впрочем, планираме манифестација насловена Сите сме еднакви во правата, каде што деца од детски градинки, од различни основни средни училишта на различни јазици ќе ја испратат пораката за еднаквоста на детските права, односно пораката за потребата од почитување, овозможување, обезбедување на права на децата на сите нивоа и во законите, особено во праксата, затоа што децата тоа го заслужува. Експертот тон се фамија дуето Јепет Мбројќе е вечан га институционе да авокати поплет. Ме челемта звог лимита резичеве социјале, дајте циљеве јан та експозуар фамијат. Ндртими институционали бесимет, да и јашни институционал, премес арсимет, спортет, културас, артет, премес гараве, концертеве, експозитаве дhe проектеве та прбашта. Етера кјо и духет një шоќерије që të кријој брезат të шандечем, të циле до të јен вартас të zhvillimet të ардшем, të përgjithshem të шоќерис në фримën e bashkëpunimet dhe miqësis, pavarësisht prej ardhjes etnike, fetare ose шоќерore. Me këto veprime do të ndërtohet një kultur respekti për të drejtat e fëmijëve dhe do të investohet шëndetshem në të ardhmen e Republikës e Maqedonisë Veriore. Мојата порака до децата е секогаш да бидат истрани, да бидат храбри за она што го сакаат навистина да го остварат. А тоа значи, за да го остварат, потребно е да се ги знаат правата. Потребно е да се охрабрат и пред ништо да не подклетнат во остварувањето на правата. Да ги знаат механизмите за заштита на правата, да знаат дека тоа што им го гарантира конвенцијата и законите кои што се согласени со конвенцијата, во пракса мора да се оствари. А за да се оствари, тие мора да го дадат својот глас. Со други зборови, да се изборат и да му кажат на секоја повреда на правата. На секоја недоверба која што им се дава на децата, не, затоа што тие мора да бидат слушнати, тие мора да бидат дадени со своето внимание, со своето учество, бидејќи само на таков начин ќе им покажете на возрастните дека мора да ве почитуваат, дека мора да бидете слушнати, мора да ве вклучат во донесувањето на одлуките. Впрочем, најдобриот интерес, тоа го бара од нас. Gjallë javës së kaluar, së bashku me shoqen time Lindi Hana, vendosëm që të bëjmë një hamer për ta vendosur në klasë që t'i rikujtojmë të gjithë për të drejtat e fëmijëve dhe identitetit. Së pari kemi përmendur se çdo njeri dallon nga njëri tjetri, duke filluar nga pamja e jashtme, vija të kishtërimve, stili i tyre, deri tek sjellja e tyre dhe hobit që kanë dëshirë të bëjnë. Po ashtu, me këtë fotografi, tregojmë se të gjithë fëmijët i kanë të drejtat e barabarta, pa marë parasysh fesë, kombit, ngjyrës e lëkurës, të gjithë fëmijët janë të barabartë. Çdo fëmijë është unik.
Mirësimi të dashur, dal nga dalë ju afruam edhe fundit të këti edicioni. U munduam të sensibilizojmë një temë shumadhore. U munduam që të tregojmë institucioneve dhe shëshërisë tonë që edhe fëmijët i kanë të drejtat e tyre dhe nuk janë as numra e as konventa, por janë shpirti i kësaj shoqërie i cilja ka nevojë ta ndërtojë identitetin e tyre. Unë po juftoj juve që të na ndeshni në rrjetet tona sociale në Facebook, Instagram dhe YouTube me emrin Young Leaders. Më ka për të parë të gjitha fotografitë, për të parë të gjitha aktivitetet dhe të gjitha videot e emisioneve tona. Ne shihemi javës tjetër, deri javës tjetër, mirëmbrëmje.